Jalgpallimängu eesmärgiks on lüüa värav. Selleks, et väravaid sünniks, tuleb peale lüüa. Me kõik teame, Konstantin, et sinu ja oleme näinud, et sul on väga hea löök. Et kus see tuleb? No, mõnikord kõik arvavad, et on vaja tugevalt lüüa. Et selles mõttes see ei ole väga õige, ma arvan. Kõik sõltub löögitehnikast ja kui see löögitehnika on enam-vähem paigas, siis pall lendab väga kiiresti ja väga täpselt, kui sa seda õigesti suunad ja jalad on õiges positsioonis. Seda võib trennida ja on vaja trennida ja see on just väga oluline poolikute jaoks ja ründajate jaoks. Praegu on ikka jalgpall väga universaalne ja ikka isegi väravahtija jaoks on väga oluline. Löögil jala pealsega aseta tugijalg palli kõrvale, põlvest natukene kõverdatud, keha hoia püstjära vaju üle palli, löögijalg vii taha, suuna varbad maa poole ja taba palli sentrisse jala pealsega. Hoia kätega tasakaalu. Keha raskus toetub löögi hetkel tugijalale. Ja peale palli puudet löögi jalg liigub löögi suunas järgi. Kui seisva palli löömine juba paremini õnnestub, proovi lüüa liikuvat palli. Selleks lükka pall natukene liikuma. Jälgi silmadega palli. Oled sa sellele mänguelementile pööranud ka eraldi tähelepanu, jäänud peale trenne peale lööma või trenni ajal? Jaa, kindlasti. Võib-olla varem need harjutusi oli rohkem kui praegu, sest praegu aega võib-olla sama palju, aga lihtsalt lähen natuke vanemaks ja ikka jalad peavad ka puhkama natukene, aga ikka pärast iga teise trenni jään väljakul ja teen mingit 10-20 lööki, et see sihik oleks paigas, tehnika oleks alati ka paigas ja see on alati on vaja trennida, sest ükskord sa, kui sa seda ei tee, siis jälle me läheb halvemaks ja halvemaks. Uuesti meiega, nüüd on võimalus. Vassiljev, kas saab ka löögile? Ei kiiret, tuleb Raidele vasakule löögile! Ja olemas! Olemas, super! Üks võimalus Vassiljevile ja veel vajutab ära. 18. minutil oleme pikalt oodanud, millal Kostja Vassiljev tavalisti koondisest värava lööb. Eelmise aasta augustis Poola vastu. Ja on hea enne. Продолжение следует...